Riko batanganedza ka episode ntswa ine ya kododuba na butsi ya Zungo Artisan vlog. Namusi riko ita swinga ndira ya different. Rina sponsor na musi ubva abasende ni wa mpo zviamba zvone ni wa mpo water supply. So namusi mune wa zwithu zwoṱhe izvi ni mpo mpo utoitani? Ndiyone ndizisavani. Nṋe ndi dzula ndo takala so ene o ri ḓisela zwithu hafha zwithu zwavhuḓi zwo phakhedzhiwa zwavhuḓi. A nga ri ṱalutshedza zwi ro farela mini? Okay, nṋe nga dzina ndi Phine Mpo, ndi bva kha ḽa Manini and East Extension. Hafhanoni ṋamusi ndo vha farela maḓi o purifayiwaho ane a pfhi ni wa Mpo water supply. Wena girl. Okay, ndi maḓi ri khou a pfha, ndi maḓi mara nga nḓila ye a bottle ngayo ndi khou zwi takalela nga maanḓa. Ndi khou livhuwa. Ndi khou pfha ndi na mafulufulu o wanwa a maḓi. So ene rine podcast yashu ne ishumana na vhathu vhane vha ita mishumo yo lemela nga maanḓa. U zwi vhona? That's why ro nanga ene uri ave na rine hafha ngori wa ṱoḓea maḓi musi ha vhana vha khou shuma. Ha vhana vha shuma nga maanḓa. Mulwane wanga ndi vhone vhonyi wo dzula u tsini nampo a vha ṋekedze mic yavho. Okay, nṋe ndi pfhi Ratshitaka Hulisani, ndi bva tshiṱavha Sambandou kana tshiṱavha tsha Sambandou. Alright. Nṋe ndi shuma nga muḓagasi, ndi ramuḓagasi ane ndi kale ndi tshi khou shuma nga muḓagasi. Hune ndo no vha na experience fhethu hunzhi ho fhambanaho and ndo no shuma na vhathu vha category nnzhi. Hu na vhathu vhane vha na zwavho na vhathu vhane vha na level ya vhukati ni ya fhasi. Okay. Mara vhathu vhoṱhe ndi make sure uri ndi ise service ine ya fana ngori roṱhe ri a fana. Alright. None nga vhuḓifhinduleli na nga vhuṱhogomeli u itela uri hu songo vha na muthu na muthihi ane a ḓo ri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha a thi ngo mu fara nga nḓila yone. Okay. Mpo o vha pfa havha muthu vha shumisana na vhathu zwino huna tshithu tshine ndi khou tshi vhona vhukati ha vheiwa nothi ni shumisana na vhathu ngori ene ndo mu approacha a tenda u shumisana na rine zwavhuḓi badi. So ndi khou mu livhuwa ndi tou ndi sa ḓivhi uri khou nyaga u dzula na rine na for the rest of the conversation or una lwendo kana mini a nga dzula vhathu khou livhuwa Mpo. Okay, so a ri mbo ḓi dzhena fhasi ne vhone vhono ḓi ḓivhadza vha ita zwa muḓagasi. Rine ro vha ḓisa hafha u ḓivha uri muḓagasini vho dzhenisa hani, vho ṱuṱuwedzwa nga mini? Okay, nṋe muḓagasini tshithu tsho nṱuṱuwedza uri ndi ye muḓagasini ndi ngauri muḓagasini ndo tou dzhiela. Okay. Nṋe khotsi yanga vho shuma sa ramuḓagasi Joburg kha khamphani of Standard Electrical. Okay. Nda aluwa ndi tshi ḓivha uri vha shuma muḓagasi, nda vhona vha tshi khou shuma muḓagasi ndi si ṱoḓa u funḓedziwa ngavho. Nda ṱoḓa uri vha tshi khou shuma na nṋe ndi vhe ndi khou zwi tswela, ndi khou zwi vhea muhumbuloni. Okay. Nda ita uri after matric wanga ndi ṱuwe ndi yo guda muḓagasi. Na zwino ndi tshi khou amba ho tou sala trimester 2 nda vha ndo fhedza nga muḓagasi. Zwine zwa khou amba uri muḓagasi nṋe ndi tou funa, nda dovha uri ndi tou dzhiela ende ndi khou ṱoḓa uri he mukala vha guma hone nṋe ndi songo guma hafhu. Kha ndi ise phanḓa he vha guma hone. Ende ngo ralo arali tshithu u tshi tou tshi funa ende wo tou tshi dzhiela u nga si dzhiele vhaṅwe vhathu fhasi kana wa vha dzhiela advantage ngori tshithu tshine wa khou tshi shuma u tou tshi funa iwe muṋe. Ndi zwone zwo ita uri ndi ite muḓagasi ende a thi khou ṱoḓa u ṱuwa khawo. Okay. Ara zwo ralo a ri vha isi fhethu vhone ra khou nyaga u vha posa kha iṅwe department hanefha nga ngomu ṱhamusi vha tshi ḓo takalela yone ya ofisini ṱhamusi. Mara samusi vha khou sumisa zwo vha funa muḓagasi a ri a vha litsha muḓagasini. So muḓagasi wo rali vhone vha shuma na hani nawo vha ita mini kha muḓagasi ngori hu na category nnzhi dza muḓagasi. Hu na miḓagasi noni mihulwane
avana midagasi mituku ine ya dzinḓuni na mini vhone vha shumisani? Okay. Zwa zwino nṋe ndi shuma muḓagasi nga maanḓa ndo specialize kha muḓagasi wa nḓuni, zwa dzi house wiring, fault finding, electrical installation. Okay. Miḓagasi ya nnḓa ndi a i kona mara a thi ḓi pimi ndari ndi nga ya nda u shuma ṋamusi ngauri kha masia a muḓagasi hu na category nnzhi dzine dzi ya nga u fhambana. Zwiṅwe zwa bva na kha dzi qualifications dzine muthu a vha nadzo, zwine zwa amba uri ndi nga si ḓidzhiele maga nda ri ndi khou ṱoḓa u fhira Eskom nda shumela Eskom, zwi nga mpfarisisa. Zwino mara arali u tshi pfhi ndi na qualifications dzine dza ntendela u shuma na muḓagasi wa Eskom ndi nga u shuma, mara zwa zwino ndi khou shuma kha level ine nda vha khayo until ndi tshi swikelela kha level ine nda ḓo kona u shuma na muḓagasi wa mapalani na hoṱhe hoṱhe. Alright, ndi khou vha pfha zwavhuḓi nga maanḓa. So vho sumbedzisa zwo uri vha tshe tshikoloni vha tsini no fhedzisa. Ndo ri khou amba na vhone hafhanoni ri sathu thoma vha khou sumbedzisa zwo uri mini vha ya ita vha tshi fara dzi piece job na mini na mini. A vha ḓo mbudza vhone vha tshi sedza kha havha vhaṅwe vhaswa vhane vha khou wana mishumo ne vhone vha nga amba zwithihi navho vha ri mishumo i khou konḓa na ngoho nangwe ene ndi khou ita ndi tshi fara dzi piece job mishumo i khou konḓa, ende ndi vhona u nga ri nangwe ndo no fhedza mishumo i ḓo vha i khou konḓa ndo no fhedza tshikolo vha nga amba ezwo zwithu. Mishumo zwine nṋe nda ḓivha ndi zwa uri u ya nga nṋe mishumo a i konḓi. Mafhungo zwi bva kha uri tshithu tshine nṋe nda khou ṱoḓa tshone ndi tshifhio, ndo ḓivhudza mini uri ndi tshi makete ndi nga tshi maketisani uri ndi kone u tshi swikelela. Vhathu vhane vha nga ita uri nṋe ndi swikelele hune nda khou tea ya hone ndi vhathu-ḓe uri ndi vha wani tea u vha wanisa hani. Arali nda thoma hafho kha yo foundation tshine nda khou tshi ṱoḓa ndi nga tshi wana, ngori a huna muthu ono konḓa vhutshiloni, a huna vothi line nda nga ri ḽo valiwa vhutshiloni. Arali ndi khou ṱoḓa u swikelela tshithu tshikene ndi na key iṅwe na iṅwe ine nda nga vula vothi liṅwe na liṅwe. Ho vhuya zwino ri tshi khou amba ndi ṅwedzi wa vhaswa, hu sumba uri department iṅwe na iṅwe ine yo linkana na tshithu tsha muvhuso kana tshithu tsha u ḓibveledzisa, ndi nga kona u ya nga tshino tshifhinga ndavha ndi na mbuno iṅwe na iṅwe ine vha nga kona u i pfhesesa. Okay. So vha khou sumbedzisa zwo uri a si tou ri a na mishumo, rine vhane ri tou vha ro tou dzula ro dzula nṱha ha zwithu zwi hone hangei nnḓa. Mishumo i hone, ndi na vhathu vhane ndi a vha tevhela, vhaṅwe vhone kha ndi uri ndi to menshina muthu muthihi, ndi vho Mabaya wa Chinaki group hola munna always u posta nga zwithu zwine ndi a pfha zwi tshi nga takula muṅwe muthu uri mishumo i hone. Ni thoma nga tshiṱuku nga tshiṱuku tshi ḓo vhuya tsha ya fhethu hune tsha ḓo vhonala, hu sumba uri business iṅwe na iṅwe i thoma fhethu vhuṱukuṱuku. Arali nṋe nda ḓidzhenisa nda maker sure uri ndi khou i anḓadza nṋe muṋe i a fhedzisela i khou ḓivhea hoṱhe hoṱhe. It's either vha nga i publisher nga dzi social network dzine ra vha nadzo, kana vha ya hanefho huṅwe na huṅwe vha ya vha shuma hone, vha swika vha shuma nga nḓila yavhuḓi ni ya ṱhomphea, zwi amba uri zwi vha zwo vha itela dzina. Ndi dzulela u amba uri tshelede a si tshone tshithu tshine tsha ri ita uri ri ye phanḓa fhedzi, mara vhuthu ndi hone a nga ita uri zwithu zwi zwo vha zwi kule zwi sendele tsini yanga. U sumba uri ndi zwa zwine zwa nga mbuilda nda swikelela huṅwe fhethu. No, ndi khou vha pfhesesa ane ndi khou zwi takalela nga maanḓa ngori ndi khou ṱanganisa na vhathu vha khou amba uri mishumo i khou konḓa nga maanḓa. Nda sedza nda wana uri tshikolo tshi kha ḓi badeliwa kana ndi mahala. U swika zwino tshikolo a tshi badeliwi arali vha tshi khou phasa. Arali vha part time fhethu nonga Vhembe dza ḓivhi dziṅwe dzi college, Vhembe arali vha part time vha khou ya badela 150 ya application vha dzhena tshikoloni na vhaṅwe. Zwi amba uri mishumo i hone fhedzi u khou tea u pfukha nga huṅwe fhethu. A u khou tea uri ndi khou nyaga mushumo wa vha u songo pfukha nga kha mini, kha pfunzo. Ndi zwone zwine vha khou amba. Ndi zwone zwine nda khou amba zwone. Alright, ndi khou zwi takalela nga maanḓa
ende ndi khou vha pfhesesa nga maanḓa. So a vha mbudzi afho vhone vha tshe tshikoloni mara vha khou shuma. Vhone nda vha vhidza uri vha wayare nnḓu yanga vha ḓo ita zwithu zwa vhukuma kana ndi tea u pfha ndi tshi ḓi tshiwa uri okay hu munna nga ḓa ntshinyela uyu. Ndi tshi ḓa nṋe ndi ḓa nda ita zwithu zwa vhukuma. That's why arali vho mmbidza ndi maker sure uri ndi zwi vhe kha schedule, ndi zwi ḓivhe uri nga tshifhinga tshikene ndi ḓovha ndi tshi khou shuma gai. Okay, nda ḓivhetshela tshifhinga ende ndi ḓo ḓa nda ita zwithu zwine a huna na ḓuvha na ḽithihi zwine vha ḓo mpfonela vha ri ro tshinyala tshikene. alright, Ngori tshithu tshine ndo ḓivhudza tshone ndi tsho uri vhone vha tea u sala vho takala na nṋe nda ṱuwa ndo takala ndi khou ḓivha uri a thi ngo ita zwithu zwine a zwi ngo ḓa nga ngona. Ngori arali wa ita tshithu tshine a tshi ngo ḓa nga ngona nawe u tshi ṱuwa u ṱuwa mbilu yau u tshi khou zwi pfha uri hu tou nga nṋe ndo ita vhusaṱhani ha fhethu. Mara arali wo ṱuwa wo sia muthu o takala nawe mbilu yau ya rula wa zwi pfha uri mushumo wa nda ita wone u sumba uri u khou ita impact kha vhutshilo ha vhaṅwe vhathu. alright, okay. No ndi khou vha pfhesesa. Fhedzi arali avho vhathu vhafho hune vha dzula hone vha khou ṱoḓa uri vhone vha vha itele muḓagasi vha vha wanisani. Vhathu vha ngwana kha namba founu dzanga dzine dza vha 076 40 67 603. Okay, 076 yeah, 40 67 603. alright, okay. Fhethu hoṱhe ndi a swika. Vha wanala henefho fhedzi kha phone. Nda dovha hafhu vha ngwana kha Facebook. Madzina anga a Facebook ndi pfi Mamba Ratshitaka Hulisani Innocent. A vha dovhe vhambe. Madzina anga a Facebook ndi pfi Mamba Ratshitaka Hulisani Innocent. Alright, ndi hone hune vha nga ngwana hone hafho. ndi a kholwa zwo pfhala uri vha pfhi nomboro dzi ri mini. So nṋe ndi khou nyanga u tou vha livhuwa uri vho ḓa vha vha na u haseledza na riṋe. Ri khou vha tamela mashudu kha mushumo wavho. U tshi khou ḓi ya phanḓa vha ḓo ḓi pfha ri tshi ḓa ri tshi vha kwama ri tshi ri okay hu na hezwi na hezwi. A ri nga vha hangwi vha songo funga ri khou ḓo vha hangwa vha tshi bva hafho dzhena dzi buguni vhone. Zwino hai ri khou humela kha sponsor tshashu mpho a ri ngo mu hangwa nene ri na ene afho. So a ḓo ri vhudza maḓi a wokheya ene uri muthu a wane ha maḓi u tea u ita mini. Zwo leluwa nga maanḓa. U ḓo thoma nga number phone dza call. Okay, Ndi 076 89 44 313. okay, 076 89 44 313 ndi dza call. Dza WhatsApp ndi 076 83 400 81. 076 83 400 81. And then kha Facebook rina siatari la page yana ya maḓi ine ya pfi Wampho Water Supply. Ya personal ine vha ḓa futhi vha ngwana hone nne ndi Netshipepe Mpho. Email yashu ndi mphonetshipepe2@gmail.com. okay. U zwi amba zwavhuḓi badi a huna uri a sa pfhiwe. Mbuso ine nda nga vha nayo futhi ndi uri a maḓi awa so a wanala ngeni size fhedzi kana una size dza nṱha. Na size dza nṱha na ṱhukhu kha hedzi. Okay, ino ndi vhugai? Ndi 500 ml. Yo ndi 500 ml na 250 na 1.5. Okay. Na 1 liter. No ndi khou livhuwa mpho. Okay, vhathu ndo vha na lwendo lwavhuḓi. Humela mabinduni a vheiwe yo shuma mishumo i hone sa zwe vha amba. Ndi khou livhuwa tshifhinga tsha vheiwe ne.